kei ngā iwi o te motu, nau mai, hoki mai ki tēnei te wāhanga pānui pukapuka. Ko Kōka Ruthie tōku ingoa, ā, ko au to koutou nā kaipānui pukapuka. Nei te rangi nei kei te pānui tātou i tētahi o aku tino pukapuka nōku e tamariki ana. Ko te ingoa ko Te Porete. Nā, he mea kōrero anō tēnei pūrākau e Kohine Ponika, ā, nā Wendy Hora ngā pikitia katoa o tēnei pukapuka i tā. Nō reira, kia kotahi ake rā tātou ki ngā kōrero. Te Porete. Koinei te tangi a Te Porete. Te kākā e rere atu rā, homai oku kura, homai oku kura. Nāku anō ku kura i tiki ki te motu tapu, nā tini raupā kia aha. Ko Puanga, ko Tautari, ko Matariki. Hui ana i te mangoro i te rangi. Tirohia, aha titiro, titiro, aha titiro, titiro, auē tōu kurī e. I ngā rā o mua, i mua noa atu o te terenga mai o ngā Māori i Te Moana-nui-a-Kiwa, he manu ko te porete te ingoa i konei e noho ana. Koinei te manu tuatahi ki Aotearoa e ai ki ngā kōrero a Tūhoe. He manu tino ātaahua. Ko ōna huruhuru i rite ki te kahurangi te āhua. He whero, he kākāriki, he kāmora, he kikorangi. Rērere ai te manu nei i waenganui o ngā peka rākau ki te timotimo kai i ia rā, i ia rā. Nā, ka tae mai ētahi atu manu ki Aotearoa. Engari, kāore i pērā rawa te ātaahua pēnei i te porete nei. Ka rere ana, tākiri ana tōna rite. Ā, e karanga ai ngā manu, Ai, tō ātaahua hoki e Porete! Ka tau hoki ō huruhuru! Engari, titiro atu, kei te maumau kē ngā pekapeka. Kaua e tukuna kia mahi taumaha. Ma mātou e manaaki, e whāngai, e tiaki, kia noho ātaahua tonu ai koe ki te titiro atu. Ka tahuri ngā manu katoa ki te whakaipoipo i a Te Porete. Ka mōmona ia. Ka māngere. Ka tīraha i roto i te rā. Ko te waewae anake te oreoretanga. Nā, ko te kākā tētahi o ngā manu nei. He manu hīanga te kākā. He korokē, he nanakia, ā, kaua hoki e whakaponohia. He mehameha noa ōna huruhuru, ā, mate kanehe ia ki ō te porete, arā, ki ngā huruhuru whero. Ko ōna whakaaro, Mehemea i a ia aua huruhuru rā, ka pai tana noho i te ao nei. I konei, kua hao ngā whakaaro o te kākā. Homai māku e hihi ngā kutu o Porete, ko aku ngutu koikoi nei, ka tika mō tēnā mahi, tana kī. Māku, ka noho ātaahua tonu a Porete. Whakapono katoa ki ngā kōrero a Kākā, ā, ka whakaae te katoa. I te pai o ngā miri a te kākā, whakapono tonu atu a Porete. Kātahi nei taku tino hoa ngata ana ngā hiahia. Me te aha, ka moe ia ka tika. Ka tatari a Kākā. Pō rawa ake, e moe tonu ana a Porete. Rērē iho te kākā e huti, huti ana ngā huruhuru, ka titi rawa ake i ana kēkē. Ka rere me te kata anō, Muahahahahaha! Rongo rawa a Porete i te kata whakatakē a te kākā ka oho ake. Ohorere ana, noho kau ana ko te kiri anake. Ka kite i te kākā e rere atu ana me ana kura. Auē! Auē, ka mau te anuanu, he aha rawa au i whakapono ai ki a koe, kākā? Ka patua te tangi. Mei kore ake te pō hei uhi i taku naue, me te hotuhotu anō. Ka kānapanapa iho ngā whetū o te rangi, ka kitea te kirikau o te porete. Ka komekome ake a Porete ki ngā whetū i te mahi taurekareka a te kākā, a puha i tana kanga. Koinei te kanga a te Porete. Whāia, whāia te taurekareka me he hara mō ōku kura, mō te hinu rā kei raro i tō kiri. Tū ai te taha i te roa o te rā, tei mānuka tō taupā, tei mānoko tō ateate. Kutia i tō kēkē i te ata i te ahiahi hei. Ka rongohia e ngā whetū te kanga a te porete, ā, ka arohatia iho. Ka mauria e rātou ki te ara o te mangōroa noho ai. Ko te kākā, i noho tonu te kanga a te porete i runga i tōna māhunga mō āke tonu atu. Mai i tērā wā, e patua ana te kākā e ngā tīpuna hei kai mā rātou, ā, ko ngā huruhuru e hūtia ana hei whiri ki runga i ō rātou nā kākahu. Koirā ngā kōrero e hika mā te tūmanako ia i pārekareka ki a koutou ngā kōrero mō te porete, nā i ako hoki rā tātou kia kaua e mahi hīanga, kia kaua e mahi hē. I konei, me mutu aku pahupahu kua roa, kua roa rawa ēnei kōrero, engari ko te ngākau iti tēnei e mihi atu ana ki a koutou katoa kei aku rangatira. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai rā tātou katoa hei konei rā.